Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн яздархошка, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шун хӀинца дуьйна. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. ТӀаьххьарчу шерашкахь гочдаран декъехь дукха болх беш схьабогӀу нохчийн яздархой. Нохчийн маттера оьрсийн матте, ткъа иштта оьрсийн маттера нохчийн матте гочйо цара исбаьхьаллин произведенеш, стихаш, баснеш, поэмаш, дийцарш, повесташ, романаш. Гочдар дика хиларца билгалъяха тарло Ахматукаев Адама оьрсийн маттера нохчийн матте гочйина Лермонтовн «Цири» поэма, Минкаилов Эльбруса гочйина Толстойн «Хьаьжмурд» повесть, Хатаев Хьусайна оьрсийн маттера гочйина Пушкин «Евгений Онегин», иштта Питерова ПетӀамат гочдарш. Вайн массарна школехь дуьйна дика девзаш ду Пушкин Александран «Сказка о рыбаке и рыбке» туьйра. Нохчийн матте дерзийча хуьлу и «ЧӀерахочуххий, чӀераххий». ХӀокху туьйрана тӀехь бинарг боккха болх бу. И говзар нохчийн матте гочъяр вайна мехала ду, цунах вайна хаза кхаъ хилла. Муьлхха а говзар гочъечу хенахь, цуьнан маьӀна гайта а, цуьнан шен мукъам ларба а хьажа везаш хуьлу, хӀунда аьлча оцу кхечу къомах волчу яздархо шайн гӀиллакхашка хьаьжжина язъеш хиларна. Бакъду, хӀара туьйра Ӏаламат кхиамца гочдина ду 1970-чу шарахь нохчийн тоьллачех яздархочо Мамакаев Мухьаммада. ХӀокху подкастехь оха ладогӀархойн кхеле дуьллу нохчийн матте говза гочдина Пушкин Александран «ЧӀерахочуххий, чӀераххий» туьйра. Пушкин Александр Сергеевич, «ЧӀерахочуххий, чӀераххий» туьйра. Дадий, бабий хилла хьалха, хӀорда йистехь дехаш цхьалха. Хилла, тиллина эрз шера, тиша тоьла хӀусам цера. ЧӀара лоцуш хилла дада, улх шен хьовзош хилла баба. Цкъа ов тесча хи чу еха, цо баьццара беа Ӏеха. ШозлагӀа чу тесча ов, цо ма беа беций цӀов. КхозлагӀа чу тесча ов, цо цхьа чӀара беа тов. Башха, башха, башханиг, иштта боцург дашониг. Дашо чӀара бист ма хили, адамийн маттахь цо ма дийхи. Со дӀахеца, къано, ахь, аса лур бу беза мах. Хьан дош кхочуш дийр ма ду, ахь цӀе тоьхнарг хӀоттор ю. Дада кхеравелла висна, олу дош легашкахь дисна, оццул чӀара лоцуш ша, иза луьйш ца гина цкъа. Шега хьоьжу чӀара тийна, цо дӀахецна дош карийна. Делан накъост чӀара хьуна, мах ца оьшу цхьа а суна. ХӀорда чу хьо берза маьрша, цу чохь ловза хьайна аьрха. Дадас веача маца цӀа, дийци хилларг бабе дӀа. Тахана чӀара ду и дерг, леци аса дашо берг. Вай мотт чӀеро буьйцура, ша дӀахеца бохура. Ткъа дӀахоьцург мах цо лора, аса аьлларг кхочуш дора. Цуьнга оьшург ас ца йийци, иза иштта ас дӀахийци. Эццехь баба лема ели, дада дарвеш цо ма эли: «Ва, ма Ӏовдал стаг ву хьо, хьоьца муха еха со? Мах ца хии хьуна беха, дерриг деза аса хьеха, ной ца ехна керла вайна, вайниг йоьхна гушшехь хьайна». Дада хӀорда йисте ваха, а хӀорд мелла а дӀасабаха. Кхайкхи чӀара хьаша цо, и тӀебеа боккхуш го. Къано, лаа кхойкхий ахь, дадас эли йоцушшехь. Паччахь чӀара, бехк ма билла, сан бабина ца там хилла. Къоьлла бехке цунна тешна, керла ной бабина эшна. Тхайниг йоьхна дӀа ма яьлла, чӀеро цуьнга кӀеда аьлла. Са ма гатде, цӀехьа гӀой, ларъе ахьа керла ной. Дада веача цӀехьа хьуна, керла ной цӀахь карайо цунна. Амма баба ма яц реза, гарехь деза, совгӀат деза. Ва ма Ӏовдал стаг ву хьо, хьох цец юьйлу чӀогӀа со, ткъа хӀун бахам бу и ной, чӀере хӀусам еха гӀой. ХӀорда йисте дада ваха, сийна хӀорда хебаршка а баха. ЧӀара кхойкху цо дог доцуш, чӀара кхочу хало йоцуш. Къано, лаа лелий хьо? Паччахь чӀара, бехке со. Баба хьийза холча хилла, цо ца вуьту вижа Ӏилла. Сан са дуу цо цхьа вон, хӀинца хӀусам йоьху цо. Ткъа бистхили чӀара вай, дош дадега олуш дай. Са ма гатде, цӀа гӀо хьайна, хир ду шуна цӀенош тайна. Дада вахана цӀехьа шен, цунна хьалха сурт дац къен. Лаьтта лекха хӀусам меха, кира тоьхна, туьнталг еха, ножах дина ков ма ду. Кора кӀеллахь баба ю. Амма луьйш ю кхунна иза, генара мохь бетташ къиза. Хьо ма варра Ӏовдал хьо, хьох ца кхуьу хьуна со. ХӀара хӀусам ма яц гӀала, гӀой ахь чӀере хьеше ала, хир яц Ӏаьржа белхало, хир ю кӀай со хьолахо. ХӀорда йисте дада вахана, ткъа хӀорда сийна шалха бахана. Цо схьакхайкхи чӀара юххе, дашо чӀара беа улле. Къано, хьо хӀун аьлла лела? Паччахь чӀара, соьх ма бела. И сан баба яла хӀуьтту, со са дӀа цо ца вуьту, хир яц боху белхало, хир ю боху хьолахо. ЧӀеро эли доцуш дов, са ма гатде къано сов. Дада веа юха схьа, хӀун го цунна, гӀала цӀа. Учахь лаьтта цуьнан зуда, еза силга йоьхна кура, коьртахь куьцалг махмара, кочахь туьтеш жовхӀара. Дашо башха мухӀарш пӀелгахь, когахь эткаш цӀечу басахь. Цунна хьалха леш бу дуккха, и уьш чехош леташ юкъа. Дада бабина тӀевогӀу, реза ю и моьттуш олу: «Са маршалла, васту эла, хӀинца-м бевзий хьуна мела». Амма иза дера ю, лоллийта и божлий чу. Цхьа ши кӀира даьлча вайна, баба леш ю дахар хьайна. Дада цо схьавоьху сиха: «ГӀой ахь чӀере деха дика, кӀай хьолахо дарш ца деза, маьрша паччахь хила реза». Дада хьоьжу цуьнга гӀийла, ойла йой цо олу шийла: «ЧӀимаш биъна, баба, ахь, кхардо йоллу хьо хьайх нах, хьо цхьа а тайпа дешна яц, ур-аттал мотт хьан бац». Цигахь баба йолу чуьра, цо дадега олу луьра: «Мила ю дицдина со? Соьца къийса ваьхьа хьо, хӀорда тӀе ахь доцуш гӀо, ма вигийта ахь хьо вон». Дада хӀорда йисте вели, хӀорд макхбелла техка бели. Дан цхьа хӀума доцуш кхин, чӀара кхайкха хӀоьтти и. Иза богӀу, тулгӀе йоьжна, тенна хьийза къано воьхна. Дадас эли доккхуш са: «Паччахь чӀара, пурба хьан. Хила цкъа а ца Ӏемина, и сан баба телхина, кӀай хьолахо дарш ца деза, маьрша паччахь хила реза». Бакъо ца луш вон бехк баккха, чӀеро жоп ло цунна тӀаккха: «Са ма гатде ахьа, дада, йийр ю паччахь и хьан баба». Баба йолчу веача и, цунна хаза шахьар ги. УьйтӀахь шун ду тадина, баба баьрчче хаийна. Хьолахой бу бацархой, яа хӀума цара юьллу, куьйгаш дила хиъ а дуьллу, гондахь цунна ха ду дера, шайгахь дигарш ира-шера. Баба схьагуш патар баьтта, дада раз а ваьлла лаьтта. И бабина герга вогӀу, цо дош олу, ала догӀу: «Сан маршалла, паччахь сту, хӀинца-м хьо кхаъ хилла ю». Амма бабас лерг ца Ӏуху, дада човхош цо ког туху. Элий, хьолахой тӀебаьхкий, цара дада араваьккхи, неӀарех тӀедеди цунна, дигарш детта дагах кхунна. Халкъа доьлу дадех шорта, хьо баккъалла Ӏовдал корта, хила дезар хилли хаа, хьайн бен вордана ма хаа. Хилларг хьуна масал ду, кхин дӀалела, Ӏемар ду. Иштта долуш кӀира дели, баба йолуш галаели. Майрас шеца цо боцуш хьем, каравойту байна тем, цунна керла хьехам бо, чӀерана тӀехьажа во. Ма бе ахьа хьайна бала, гӀой ахь чӀере хьеше ала, кхин хир яц со паччахь сту, хӀорда нана со хир ю. Яха лаьа хи чохь тайна, дашо чӀара, бецаш сайна, паччахьашна атта ду, церан карахь ницкъ ма бу. Дада хӀорда йисте волу, хи тӀехь Ӏаьржа мох ма болу, тулгӀенаш ю еана моха, угӀу буьрса бина могӀа, ткъа беш шена хорам дашо, дадас кхойкху чӀара дашо. ЧӀара хан ца йойуш дукха, дадина тӀебогӀу мугӀа. Лаа вуй хьо, къано хьаша? Паччахь чӀара, хьо соьх баша, и сан баба гӀайгӀа суна, кхин дарж деза хӀинца цунна. Дарж дац цунна паччахь сту, хӀорда нана дарж ма ду, хьо хьадалча лаьа га, кийча болуш аьлларг дан. ЧӀара цхьа а ца олуш хӀума, цӀога тоьхна, баха буха. Дада хьаьжна чӀере веха, цхьа а жоп доцуш веа цӀехьа. Ткъа дӀакхаьчча, го шай тоьла, массо а Ӏуьргахь йоьлла къоьлла, уьйтӀахь Ӏаш ю баба кхуьна, йоьхна ной когашкахь цуьна. Аша ладуьйгӀира литературин нохчийн библиотека подкасте. Тахана оха шуна хазийтира оьрсийн тоьллачех яздархочо Пушкин Александра яздина, нохчийн яздархочо Мамакаев Мохьмада нохчийн матте гочдина «ЧӀерахочуххий, чӀераххий» цӀе йолу туьйра. Нагахь санна тхан подкаст шайна тайнехь, яржаехьара, язло тхан агӀонашка, ткъа комментарийшкахь хаийта, муьлхачу яздархочун кхоллараллех лаьцна дийца луур дара шуна тхан рогӀерчу подкастехь. Цу тӀехь дерзадо. Марша Ӏойла шу. Диканехь хезийла вай.